Puilano chini media rokno belai kheno hambai. Chwng tini TTAADC hapangni wngwi Sports and Youth Affairs Department ni bwkhaktwi kaisa joto ni bagwi, joto thwngkwrwngrokni bagwi eba sports lovers rokni bagwi kaisa koktwma kaham. Phainai 19 August chini Maharaja Bir Bikram ni achaima salno rwgwi kaisa football tournament chengjaknai. O tournament ni bisingtwi naharmung wngkha chini Tripura hasteo chini lukurok kwbangma thwngkwrwng tongo. Aborokno chwng rutugwi kami kami amchai amchai rogo chini thwngkwrwngrokno rutugwi tikhlaina bagwi kaisa chwng initiative nakha, jeta bongno chwng future o thwngmungni haparo tubuwi thwngkwrwng kuk khlainani bagwi. Tei chini bubagrani naikolphang bai tei chini borom gwnang CEM, chini borom gwnang CEM Purna Chandra Jamatia ni twidulma bai chini TTAADC hapangni wngwi bwskango chwng chini o tournament chengna thangwi tongo, Tipra Football Tournament. Tei o tournament o chwng sub zonal wise team swnamjaknai, tei o sub zonal wise team batailai final thwngmung hwnkhe chwng chini o Khumulwng eba Khumulwng stadium o phaiwi thwngpaijaknai. Tabuk o kokno tabuk chini borom gwnang CEM sai khwnanai. Belai khe hambai. Media ni bisingtwi Tripura haste ni joto lukurokni thani o chini bwskangni football thwngmano twi ayomung khlaina hwnwi chwng tini press meet khlaijak. Chini Sport and Youth Affair ni EM ni khuktwi khwnakha, chwng phainai 19 tarik August Maharaja Bir Bikram ni birthday, boni Maharaja Bir Bikram achaimani sal ni simi chini Tripura Football League thwngmung chengjaknai. Chini total 33 ta sub zonal tongo, 33 ta team wngnai. Boyos hinkhe under 19, je under 19 borokno oro participant khai manai. Borokni joto document verify khaijaknai, jate chwng protiti match o chwng thwngkwrwng kukno selection khlaiwi future ni bagwi borokno chwng coaching rok bebosta khlaiwi phatar haste o chini India ni bisingo thwngwi manaijak. Borokni career no chwng swnamani bagwi Maharaja uansugwi tongo, hani bagwi chwng valid document nawi no jotono mwthwngnai. Hinkhe protiti man of the match 33 ta sub zonal ni kaisa kaisa je tournament wngnai, total 24 ta tournament, 24 ta match wngnai, a jagao 24 ta ni no man of the match rojaknai. Man of the match manai, oroni o 5000 khlaiwi tola level ni manai, sakani level ni bagwi chwng discussion khainai bwswk jora roima, je first level o thwngnai borok 5000 khlai manai plus bwskang upper level ni bagwi selection wngnai. Hinkhe chini total aat ta zone, 33 ta sub zonal. Hinkhe oroni o supervise khainai chini sub JD rok sub zonal level o khainai, tei zonal level o JD rok khainai. Hinkhe zonal ni je JD tongnai, borok sub JD bai cooperation khaiwi bo field o thwngjaknai, abo saklaijaknai. Hinkhe chini centrally chini ADC ni hoite kaisa chart swnamjaknai, swba bai swba thwngjaknai, omo hairok chwng schedule maintain khaiwi chini je sport ni expert tongo, officer rok, borok bai no omo swnamjaknai. Hinkhe first prize hinkhe 3 lakh manai. Bo oro chini Khumulwng stadium o thwngwi je kwplai wngnai, champion wngnai, bo 3 lakh khlaiwi manai. Hinkhe second runner hinkhe borok 1.5 lakh manai. Hinkhe third hinkhe chini je third winner borok hinkhe 75,000 khe manai. Hinkhe oroni bisingo bo chwng joto player participant ni joto team no chwng jersey bo rwnai tei boot bo rwnai. Protiti sub zonal ni 15 jona, 15 jona khlaiwi kaisa team swnamjaknai, o team ni bisingo no chwng jersey rwnai, jotono ni chini TTAADC ni hoite jersey bo rwnai tei boot bo rwnai. Hinkhe je upper level o chini je quarter final je kanai rok, borokni bagwi oro tongjaknai, chajaknai, nungjaknai thukni bebosta wngnai. Omo hai khe chwng final match o sok phai phuru hinkhe chini Maharaja salai tongo, chini nograi kotor wngwi phai sok phainai Baichung Dutia bai chini Maharaja already kok salaijak. Chini o jaga o final match o Baichung Dutia phaiwi sok phainai. Chwng jephru chini final match ni date fix wngnai, aphuru chwng chini Maharaja bono invite khaiwi tobonai, omo hai khe salaijak. Hinkhe ang koinani muchungo joto Tripura hasteni thwng kwrwng tongnai rok tei boni guardian rok tei amchaini thwng kwrwngno chajaknai rok, thwngnai rokno chajaknai rok, borokno koijago je talent kuk, je chukjak kuk, future o chini Tiprasani mwkhangno chwng sarok manai ja, omo haino selection khainani bagwi chwng jehetu sakthar tongma ba, nirok cooperation khaidi, chini Tipra Mothani lukurokno bo koinani muchungo, oro jaga chini Mothano simi selection ta khaidi, jate je kwrwng kuk, je chukjak kuk, bwskango chini Tiprasani mwkhangno chwng sarok manai jat, omo hai thwng manai jat player no nirok selection khaiwi sub zonal level ni hoite no toi phaidi. Hinkhe chwng bwskango chini Tiprasani je football thwngwi kwbangma chini Baichung Dutia hai kwbangma kami amchaio tongo. Borokni financially, economically nini family ni support mayani wngwi chini je football thwng kwrwng tongnai rok kwbangma kwraiwi thang paibai, chini tamo swnai khumbu bar barwi kwrai thang paima hai. Chwng bono tei kwraiya jat omo hai jat chesta nai tongo, phainai salo phatar hasteo thwngwi ba bideso thwngwi rang aje manai jat omo hai player swnamnani bagwi chini ADC haphang tei Maharaja saktharwi tongo, uansugwi tongo. Nirok borokno hani bang koinani musu omo hai jat borokno selection khaiwi rohordi tei oro participant khainani scope rwdi jate chwng chini Tiprasani mwkhang chwng rok manai jat. Jotono hambai.